Ӏадаташи сий лорадеча мехка. Кунг-фу хьехархочо латар шардергда вай. Ӏомабар дунен цхьаннена бӀарга ца байнача тайпара дикагӀа бола эздий турпалхой. Бакъда цун халонаш дика чаккхе йолаш яр. Хьалдаьлар! Йолле, боарча, хьагойтал хьайна фу хов. Иштта бӀарахьежаш ба уж, сабар де деза шоай гӀулакхаш дахалца. ТӀайоагӀаш чу я, эгӀаздахаш тӀомарий тӀахьелхам. Со бӀаргадайна удаш да хьа бӀаргаш. Хьона хӀанз байна бац цун низ. ДӀатехе вала ва. Иштта. Бена волча кхуьгий со, пхи стежка тосалургвий. Хьа метта вола. Арца гуш хургвий со. Хьа метта вола. Цу вархӀачун могаргдац тайлунга соцаве. Теша веза хьо цох, Ши-Фу. Духхьал кунг-фун мара уйла еш воацача хана кегар мара хилац хьа. ХӀанз йовз сона хьа Ӏомавалара къайленаш. Хьал тӀамаш. Чам баккха хьайна. КӀезига дац Ӏа даьха толамаш чу? КӀезига дац толамаш? Ай, со-м чӀоагӀа латарий! Бакъда, хьо латар. ТӀех дика. Даьй-Мотт яхача студе гӀалгӀай меттала таржам даь, мукъам боацаш кийчдаь «Кунг-фу боархӀача» яха берий кино. ГӀоза хьожалда шо.